S lxir d lehna i nenṭeq tameddit n wass-agi deg yexxamen-nwen, kunwi d kunti d-yeqqimen yid-neɣ tameddit n wass-agi ɣef tilifizyu tis rebɛa n tmurt n Lezzayer deg wahil n Merḥba n wass-agi. Dɣa ass-agi d asmekti, ara d-nesmekti ayen iɛeddan le 11 neɣ 11 décembre 1960 di tmurt-nneɣ. I wayagi ad qqimen yid-neɣ inebgawen n lḥerma. Akken ad nruḥ daɣen ar Ɣerdaya, anida tella terfiqt-nneɣ Zǧiya Belqasmi, ilmend n tezlit n uẓawan d tezlit n temẓabit i d-yellan yakan di Ɣerdaya. Syin daɣen ad neqqim akked tserkent igerdan imecṭaḥ, i ɣ-tettheggi dima terfiqt-nneɣ Flora. Dɣa tazwara kan, dɣa nebdu s usmekti n 11 décembre 1960, wayagi ad d-yeqqim yid-neɣ umjahed ṣeḥrawi Arezqi Umayni. Azul fell-ak, aslama. Mreḥba yes-k yid-neɣ. Mreḥba yes-wen xir. Yeɛni s lɛezza d tameqqrant, l'honneur d ameqqran. I wass-agi, mi yi-d-tceggɛem akk usiɣ-d ar dagini. Ɛeslama-ik. Imi nemmiḥḍar akkagini, ad nemseqsi, wa bilxuṣ ɣef tura, ɣef ayen iɛeddan, bilxuṣ 11 décembre 60, aql-aɣ di ass-agi d 11 décembre. Dɣa qbel kan ad nebdu, a Dda Arezqi, dɣa ad nesteṛḥeb s Murad Ḥamami, dɣa netta d aneɣmas, daɣen d netta le président n l'association Flambeau, neɣ i meqqaren SFO. Akka a Murad, aslama-ik. Azul a Faḍma, azul kra n wid i ɣ-d-yettwalin, d-nniɣ azul imjuhaden d akken ma llan di tmurt n Lezzayer. Aslama-ik, dɣa ad uɣaleɣ ɣur-k a Dda Arezqi, dɣa ad d-nesmekti kan, kečč d yiwen akka ilemẓi i yeffɣen i lgirra-nni, teffɣeḍ ɣef l'âge-inek neɣ leɛmer-ik tesɛiḍ 18 iseggasen i teffɣeḍ ɣer umadaɣ, ar wedrar. 18 iseggasen. Asmi ffɣeɣ ɣer umadaɣ, sɛiɣ 18 iseggasen. Lliɣ meẓẓiyeɣ, i 22, asmi tefra lgirra, sɛiɣ 22 sna. En 60, asmi ṣar akkagi le mouvement-agi national, iṣaren 11 décembre 60, yuɣ-iyi lḥal deg umadaɣ. Lliɣ di lǧihad, deg umadaɣ. Walakin acu ad d-iniɣ? Nekk asmi ffɣeɣ i 58, tella am akken la guerre classique. Ussan iǧehden, lmujahidin ǧehden mliḥ mliḥ. Llant les compagnies ttḥarabent lɛesker. Nekkni, nekk xdimeɣ ara i la compagnie, mais xedmeɣ i service détaché, lpolitik i xedmeɣ akked ccɛeb. Walakin ad nuɣal ar tagi n 11 décembre, ussan-nni, lmaki yusa-d iḍɛef. Iḍɛef mliḥ mliḥ. Nella i lḥers d ameqqraḥan, i lḥers n uɛdaw d ameqqraḥan. Ama ahat ad naf agdud azzayri ccɣel, neɣ ccɛeb azzayri ccɣel yuyes di lgirra, lgirra tḍul aṭas, aṭas, teṭṭef, ad t-id-naf yuyes, yewweḍ-d l'année neɣ aseggas n 60 neɣ n 60, ad t-id-naf yuyes, yeɛya. Yella wannect-agi-nni, walakin nekkni neffer, ur tenni ara ccɛeb. Nekkni ma naweḍ ccɛeb, dayem nettarra iman-nneɣ neqwa, nettarra iman-nneɣ neǧhed. Ur nezmir ara ad nefḍeḥ annect-agi i ccɛeb. Walakin asmi d-yelḥeq 11 décembre-nni, décembre 60, mi d-tekker manifestation i Lezzayer, nekkni yesɛa-yaɣ-d un grand soulagement. Nekkni lmaki yeḍɛef, nefreḥ, yuɣal-aɣ-d yeɛni l'espoir, ziɣ ccɛeb, xas wali kan yulwa, les maquisards ur d-qqimen ara aṭas, walakin haw ccɛeb mazal yesɛa tiqa ar tura. Yesɛa tiqa ar tura. C'est un soulagement, nefreḥ mliḥ, mliḥ, mliḥ. Iɛawen-aɣ mliḥ, mliḥ après. Dɣa d ayen ara d-naf kan belli les événements, tidyanin-agi n 11 décembre 1960 d-usant ara kan, yakan akka, ad naf yella-yasent-id uheggi, l'FLN. Ah, certainement. Ah, bien sûr. Le FLN d lxedma-nnes d politique. Deg umadaɣ llan, yesɛa lǧic ttaḥrir, nutni xeddmen ssiyasa nniḍen. D'ailleurs, tagi ur tettruḥ ara, ur teffir ara les responsables n lmujahidin imeqqranen neɣ n le FLN imeqqranen, nnan-as i uɛdaw, nnan-as i Iṛumyen, nnan-as tura-agi, imi ur tebɣim ara ad tḥebsem, tura-agi ur tettɣamam ara kan di Lezzayer. Tura-agi ad wen-tt-id-nawi ɣer Fransa. D'ailleurs, dini, ils ont organisé la Fédération de France. Elle a bien travaillé dans la Fédération de France. Dɣa d ayen ara Tɛawen mliḥ, mliḥ. Le 17 octobre iṣaren i Fransa, win ara iɛawen tura n Lezzayer vis-à-vis n winata international. Xaṭer zik-nni qqaren-as, teqqarem d les rebelles, d les flaga, et à son avis, ce qui se passe à la capitale. De Gaulle yenna-yasen i Iṛumyen. Yenna-yas zik-nni teqqarem les flaga en Algérie llan, yenna-yas ass-agi wwḍen-ken-id ar tewwurt, yerna tgummam-ten. Dɣa ma nehḍer-d kan ɣef De Gaulle, dɣa ad d-nini kan belli tidyanin n 11 décembre 1960, di tirza-ines ar deg Lezzayer, syin i d-llant tedyanin-agi i d-yellan. Dɣa ad uɣaleɣ kan ɣur-k, Murad, mi kečč d aneɣmas, dɣa d kečč le président l'association Flambeau, ad naf belli asmi d-yusa De Gaulle ar tmurt n Lezzayer, ad t-id-naf belli yedda-d yid-s la presse internationale, neɣ les médias ddant-d yid-s ar dagni, ama d nutenti i yessawḍen tiɣri neɣ tagrawla n Lezzayer ar tmurt n lberrani. D nutni i yefkan tamuɣli n ṣṣeḥ deg wayen i iḍerrun di tmurt n Lezzayer. C'est vrai, donc, axaṭer i lgirra yella sslaḥ, tella l'armée, mais la plus grande guerre, lgirra tameqqrant, c'est la guerre de l'information. Donc, awal, amek ad slen lɛibad s ṭṭura i yellan ussan-nni. Donc, icbi Rebbi les événements, donc, ad d-iniɣ kan akken fehmeɣ, les événements du 11, tidyanin n 11 décembre 1960, usant-d deg umkan-nsent. Ayɣer i d-usant deg umkan-nsent? Ussan-nni i d-yuli De Gaulle, donc De Gaulle, yebɣa une politique qqaren-as la normalisation, wakken Lezzayer ad tuɣal d Fransa. Donc, Iṛumyen, d ayen i bɣan, ils ont tout fait. En même temps, daɣen, ussan-nni daɣen Lezzayer, ussan-nni i ḍeggren tamsalt n Lezzayer ar l'ONU, mazal temxerbaḍ, urɛad tɛedda. Donc, les événements ḍran le 11 décembre, c'était prévu, donc, le 20 décembre, nni d-ileḥḥun, donc, 9 yam après, ad hedren ɣef temsalt n Lezzayer i l'ONU. Donc, ccɛeb n Fransa, widak yeddan deg Fransa, beggnen-d asmi d-yusa De Gaulle. Donc, aql-aɣ akka d akken d-yenna, je vous ai compris, kullec. Ccɛeb n Lezzayer ifka-yasen-d la réponse belli mačči aql-aɣ akid-wen, nekkni nebɣa tamurt-nneɣ, tamurt Izzayriyen, Izzayriyen kan. Donc, dagini, daɣen, les événements du 11 décembre 1960, amek i d-yenna Dda Arezqi, amek i d-yenna akk imjuhad nniḍen, tusa-d, c'est un deuxième souffle, tusa-d d lǧehd ajdid i ṭṭura neɣ i tegrawla, xaṭer ussan-nni imjuhad mḍɛufen, xaṭer tella tɛedda l'opération Jumelle, xilla les opérations, donc le maquis ittuḍɛef, imjuhad ttuḍɛfen. Donc, winna yefka-yasen-d lǧehd ajdid, u ṭṭura tuɣal d tajdidt, donc zik ṭṭura d imjuhad kan ɣef ufeɛḍren, tura tuɣal ṭṭura n ccɛeb au sens propre, akken ilaq lḥal. Dɣa ad nuɣal kan ar tegnatin n 11 décembre 1960, ad tent-id-naf kan belli d tid i d-yebdan si Ɛin Timucent, dɣa d tawriqt i ɣ-d-thegga terfiqt-nneɣ Suhila Bidunya, ad nruḥ ad tt-id-nwali, wa ad nuɣal ad nkemmel ahil. Imesbaniyin n 9 décembre 1960, d nnubt i iɣers lqimt taqerḍalt deg umezruy n turt tadzirit. Nnubt-a tuɣ-it d abrid d ajdid i yessiwḍen hamsalt tadzirit i kul imura n leǧnas. Si sya, si lwesṭ n taddart-a, u ṭṭerf n lemqer n lbaladiya n Ɛin Timucent, u deg wass n 9 décembre i yettuɣ dis n wetheččat, yekker ccɛeb adziri, u yesbeyyen aceɣɣeb-is u abeddi-is deg wudem n ssiyasat ucmit n Iṛumyen di lḥeqq n Idziriyen. U refden asenǧaq n tmurt-nneɣ, u laɣan lkul-nsen Dzayer, aheqqim daymen tadzayrit. كان له رد الفعل فعلا في تيموشنت بقوة، إن الجزائر جزائرية. ثم انتهى حلم ديغول، انتهى حلم ديغول في الجزائر، وما من مطار، يقولوا من مطار زناتة إلى مطار بسكرة. انتهى حلم ديغول، لا يصدق، لا يصدق ما سمعته أذنه وما شافته عينه. هذا هو الهدف نتاع ديسمبر، 9 ديسمبر في عين تيموشنت، اللي كانت البداية على كل قطر الوطن. Addart-a yewweḍ ɣer-s Général de Gaulle, ass-nni yemmug dis amlaqa, ihi la yemnak d lqeyyad iṛumyen s uxemmel. Beṣṣeḥ s lǧit nniḍen tuɣ-it taddart yeskecfen leqṣed d listraṭijiyat tajdidt n leɛdu aṛumi, i yettuɣ-it yeḍmeɛ di Dzayer. U ssiyasa-ya yexs zzis leɛdu-ya bac iṛumyen a ɛicen akked Idziriyen di tmurt-nneɣ, u hama Idziriyen a yeqqim daymen yemmug fell-asen zaylu. Amkan-a yettwaxzen dis asirem n Iṛumyen, u yesbeyyen lqewwet n uneḍḍem asiyasi u aɛsekri n lǧebhet d lǧic n uḥerrer n tmurt-nneɣ, u manek imezdaɣ ttuɣihen ttemɛawanen akid-sen s leqṣed n uḥerrer n Dzayer. Imesbaniyin bdant sya si Ɛin Timucent ass n 9 diṣember, u rnint meɣrent di 10 diṣember, wwḍent ar Wehran, luq lɛaṣimet, d leḥnayeḍ nniḍen si tmurt-nneɣ ass n 11 diṣember. Hemmaɣ amsal tadzirit tag ahemɣer u heffeɣ ɣer imuraɣ n berra, u sisin u yeqqimec i Fransa ass-nni ɣir ah steɛref s lḥeqq n Idziriyen deg usteqlal u bla cruṭ. Akka ad nwali tawriqt i ɣ-d-thegga terfiqt-nneɣ Suhila Bidunya. Ad nuɣal dima ad nkemmel ahil n wass-agi i d-newwi ɣef 11 diṣember 1960. Ad ned kan tebda-d si Ɛin Timucent, tewweḍ-d Lezzayer Tamaneɣt. Lezzayer Tamaneɣt ad tt-id-naf di Lqebba, di Lḥerrac, di Lqeṣba, yakk timnaḍin n dagi Lezzayer Tamaneɣt. Lukan ad nuɣal amahat ad nehḍer, mi yeḥḍer yid-neɣ Dda Arezqi Ṣaḥrawi, netta d amjahed dɣa di tmurt n Leqbayel. Lukan ad nehḍer ɣef tmesbaniyin-agi n 11 diṣember 1960 di tmurt n Leqbayel. Acu tzemreḍ ad d-tiniḍ a Dda Arezqi ɣef tmesbaniyin-agi? Nekkni di tmurt n Leqbayel, nɛam awal, nniɣ-d abrid amezwaru, 11 diṣember iɛawen-aɣ mliḥ. Nekkni nefṛeḥ mi d-tekker Lezzayer, xaṭer nekkni i tmurt n Leqbayel nnuɣ tannumi akken d waɛdaw. 7 snin akken, deg wasmi tkumaṣa tura, ad akken i nga akken d waɛdaw. Lezzayer am akken tekker d tajdidt. Di temdint. Anɛam. Deg udrar. Di temdinin d lḥaǧa i d-innulfan d ajdid. Voilà. Lianna nekkni nɛam di tmurt n Leqbayel, akken kul ass. Ad ffɣen lɛesker taddart, ad ttḥewwisen, kkaten irgazen, kkaten tilawin, kkaten igerdan. Ttḥewwisen ḥetta d tasidin acu sewwent tilawin, acu sewwen imensi. Donc, nekkni akken i nga, nekkni, deg wasmi tekker tura, akken i nga. Voilà. Ama tmam imjuhad, tenniḍ-id, ma i nebda akka, tenniḍ-id imjuhad ccɣel llan deg udrar, llan feclen, ama tefka-yasen daɣen afud daɣen, les événements-agi. Ilḥeq-aɣ-d lḥal, nḍeɛf mliḥ, mliḥ deg umadaɣ. Les détachés kan i yeqqimen. Ur nesɛi ara les commandos ara yewten aɛdaw. Yuɣal aɛdaw yesseflali fell-aɣ, voilà. Am mi netteffer mliḥ, mliḥ, mliḥ. Nella nettɣamay tiddar deg uzal. Mi ussan ur nezmir ara, ur nezmir ara. Dayen, ɣelben-aɣ, sɣelben fell-aɣ, ur nesɛi ara les commandos ad ten-iqerrɛen. Alors, s wass s lḥedran, s tuffra, deg yiḍ ar iḍ, s wass i nɛac, i nkemmel ikisen. Hataya amek yella lḥal i tmurt n Leqbayel, mi m-d-nniɣ, nemxalaf mliḥ, mliḥ d temdinin. Nekkni deg wasmi tkumaṣa tura armi tsellek, akken i nɛac ikisen. Akken i nɛac ikisen. Akka, nkemmel dima, ad uɣaleɣ ɣer ɣur-k, a Murad, ama ḥed ad nawi awal, ama ass-agi ma nehḍer-d, ad naf d lǧil nniḍen, lǧil iɛeddan, lǧil di lejdud-nneɣ, di babat-nneɣ. Ass-agi, ama ḥed yusa-d lǧil nniḍen, d amaynut, d ajdid, i wakken ad s-nsiweḍ, ama ḥed le message i lǧil-agi amaynut, bien sûr, les médias, d wagi i d ccɣel-nsen, kečč i yellan d aneɣmas. Ass-agi, amek i tettwaliḍ tamsalt-agi? Amek i d-nniɣ zgina, l'information, la communication, c'est très important. Seg wass-agi-nni, yella andi, par exemple, uqbel ad nesɛeddi film documentaire, d ayen nxeddem, uqbel s-nniɣ i ilemẓi, arwaḥ ad twalim, yella lfilm, akkagi documentaire, ad d-yas, mi yenna-k acu lfilm, acu lḥala. Mais mi iwala lfilm, mi d-iffeɣ, après tebdil lɛaqliya-s, donc yesteɛrif belli tella lgirra. Ɣer ɣur-k, a Murad, dɣa nehḍer-d kan ɣef l'association, neɣ ɣef tadukla Flambeau, neɣ Asafu, ama ahat aṭas n leqdic i txeddem ula nettat ilmend n wayagi, ama ahat ad d-naqel igemmi, neɣ tturat, neɣ le patrimoine i d-ǧǧan yakk ccuhada, neɣ imjuhad, i lǧil-agi ajdid, yezmer d nekkini, d wayeḍ, akka d ilemẓiyen-agi. Donc, d wagi d tikti-nneɣ, xaṭer nekkni nusa-d d lǧil i icerken gar imjuhad, atan, donc lǧil ad d-iteddun ur ẓerren ara imjuhad, xaṭer lǧil wi ttakit siwa, nekkni d tagi la mission, dagi nxeddem, ixuṣ ttawil mliḥ, mliḥ, mi nxeddem lmeǧhud-nneɣ. Akka tura, zeɛma am d-iniɣ, azal n 20 n les films documentaires nxeddem ɣef lgirra, mazal waḥed 15 nxeddem-iten, nxeddem yiwet n émission, donc une série de reportages, neqqar-asen inigan n ṭṭrad neɣ témoins de guerre, nettruḥ ar imjuhad, akka tura nesɛa waḥed sebɛa, atni en montage, ad nruḥ ar umjahed, ad nqeṣṣer, ad d-iḥku les mémoires-ines, mbeɛd nessufeɣ-it-id, c'est un film documentaire. Llan kra même les films documentaires, d ayen ad walin lɛibad dagi la chaîne 4, puisque xaṭer même la chaîne 4 nxeddem ikis, le NTV nxeddem ikisen, llan les films-nneɣ ara tawin-t-id sɛeddi, u daɣen tayeḍ nniḍen, nessaweḍ tiɣri-nneɣ Akka tura nxeddem Iṛumyen, nerra-ten d Iṛumyen, d imdukkal-nneɣ, nerra-ten xeddmen ikid-nneɣ i l'association din i Fransa. Llant les associations des Algériens i ibazin i Fransa, ḍelbent-aɣ ad sen-nceyyeɛ les films-agi-nni i d-nexdem ɣef lgirra, neɣ les documentaires-agi, neɣ les témoins de guerre-agi, i wakken ad ten-id-sɛeddin i lɣaci, i wakken ad ẓren tadyant n Lezzayer. Donc, amek ad d-iniɣ, la communication i lgirra, l'information, c'est important. Après lgirra, c'est important. Donc, i wakken ad d-nheggi lǧil-agi d-iteddun, ilaq ad nefk ttawil i wid yesselḥuyen la communication, amedya neɣ l'association-nneɣ, le Flambeau. Tanemmirt-ik, a Murad. Dda Arezqi, ad uɣaleɣ dima ar ɣur-k, dɣa akken i neẓra kan, dɣa di tedyanin n 11 décembre 1960, ad naf belli Fransa d tin i iɛemden i wakken amahat ad tɛeddeb igerdan imecṭaḥ. Xaṭer ma tɛeddeb igerdan imecṭaḥ, tɛeddeb ula d imawlan-nsen. Amahat ayagi, keččini ad tiliḍ d inigi ɣef wayagi. D ṣṣeḥ, nniɣ, ma ad d-iniɣ yiwen wawal, ur ḥṣiɣ ara les moyens yellan tura, ttawil yellan tura, ar wakken nḍeɛf zik deg wannect-agi-nni. Acu zik, acu nesɛa neqwa deg-s, d liman. Liman. Nesɛa liman, kullec nɣelb-it s liman-agi. Liman yesɛa leṣlaḥ mliḥ, mliḥ, mliḥ. Yiwet lmerra, yeɛni, neqqar Fransa teqwa. Lukan mačči gar-aneɣ d aytmaten-nneɣ i s-yesskan acu nxeddem, jamais ad teqqim lgirra 7 snin. Sehlen mliḥ, mliḥ Iṛumyen. Walakin iruḥ laṣas uḍwar n Iflisen. Iflisen armi ẓran-aɣ, il y a une distance. Iḍleb-asen tabzert ad tt-xellṣen, ileḥḥu, ileḥḥu armi sen-iḍleb ad xellṣen dduru, symboliquement, ugin. Ccɛeb nnan-as ur nxelleṣ ara, ur nesɛi ara iberdan, ur texdim iberdan, ur nesɛi iṣurdiyen, ur tefkim leqdam, ur nettxelliṣ ara. Xaṭer nnan-asen lmujahidin ur nettxelliṣ ara. Kksen-asen ravitaillement. Asmi sen-kksen ravitaillement, qu'est-ce qui s'est passé? Kksen-asen ravitaillement cehrayen. Ikker-d uḍwar am Mizrana, Makuda, Mizrana. Nejmeɛ-d 45 n zzwayi. Ama tigi d tidyanin yakk i yeḍran a Dda Arezqi di lgirra, di tallit-nni n tegrawla, nekkni ass-agi awal-nneɣ newwi-t-id kan ɣef 11 décembre 1960. Ama ass-agi d tagnit i wakken ad nerr tajmilt neɣ hommage yakk imjuhad, yakk i ccuhada i yeɣlin deg wannar n lḥerma. Akka, ama tajmilt ad s-nerr, ama tzemreḍ ad ɣ-tefkeḍ awal n taggara a Dda Arezqi? Ar din i tetteddu tagi, meḥsub, nniɣ-d kan akka balak ḍewwleɣ-d cwiya deg-s, wamma ar din i tetteddu. Tanemmirt-ik. Ṣaḥit. 45 n zzwayi. Mi ara n-txedmeḍ akka, zdat ta, zzayla kul yiwet tesɛa 2 mètres. 2 mètres nniḍen distance. Yeɛni, wagi yenna-d ɣef liman sɛan medden. 45 n zzwayi, newwi-yasen ravitaillement, imi ẓran ar Iflisen. Xaṭer txuṣṣ-iten. Tura, lukan lɣaci ma bɣan, ncallah, ncallah, imeẓyanen la ttimɣuren, xaṭer cku ttimɣuren, yettbeddil bnadem, yettwali lḥeqq. Yettwali lḥeqq, ad yuɣal ubrid lḥeqq. Ad sɛun la volonté-agi. S wass xedmen akkagi imezwura, imken ad d-iniɣ Lezzayer, ad refden tamurt. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik a Dda Arezqi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad nemlil yid-k tikkelt nniḍen di lehna. Ad uɣaleɣ ɣur-k a Murad, ahat awal n taggara s lemɣawla kan akka. Nekk ad d-iniɣ, ad irḥem Rebbi wid yemmuten ɣef tmurt-agi, wid innuɣen ɣef tmurt-agi, mazal ad sen-yesseɣzef Rebbi di leɛmer, loin de toute idée politique. D leqniɛa-inu personnelle, aql-i sur le terrain, ufiɣ-d belli rrbeḥ tmurt-agi-nni s lbaraka n wid yemmuten, n wid yennuɣen ɣef tmurt-agi. Donc, ilaq au moins ad nqader imennuɣen-nsen, amek ad ten-nqader, ilaq ad ten-nessekcem deg umezruy, i wakken lǧil-agi ad t-ẓren, lǧil ad d-iteddun ad ẓren d acu yeḍran i tedyant, i tegrawla taɣelnawt n tmurt n Lezzayer. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a Murad, nɛawed ad nemlil yid-wen tikkelt nniḍen di lehna.